Mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwenda kĩsomo kya sekondalĩ kĩthĩwe kĩte ndĩvi vaa Kenya, aiweta kana kũkwatĩkana kwa kĩsomo nĩ aki ya kĩla mũmanyĩw'a na ũteti ũyaĩle ũlikw'a kĩsomonĩ. Nyoro nĩwendekethya vaseũvw'e kĩnandũ kĩ mwanya kya kũũngamĩa kĩsomo kya sekondalĩ kwa amanyĩw'a ala masomaa na kwĩnũka, ayendekethya silingi bilioni 10 ivetangwe kĩnandũnĩ kya NGCDF na ingĩ bilioni 10 syumw'e ilovianĩ ila silikalĩ sya kaunti ikwataa, na silikalĩ nene nayo ĩyongela ilovia ingĩ nĩ kenda kwĩanĩsya mũvango ũũ wa kĩsomo kĩte ndĩvi, vala waweta kana Kenya yenda vakuvĩ silingi bilioni 15 sya kwĩanĩsya kĩĩ. Angelina Musee nĩ livota witũ kuma Mombasa. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala evikĩte ĩkomanonĩ ya kĩla mwaka ya Minet Kenya kũneenea maũndũ meũkonĩa ũtongoi, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwaweta kana kũkwatĩkana kwa kĩsomo kya mana kwĩ sukulu sya sekondalĩ no kwĩanĩw'e kwĩsĩla mĩvango yĩ mwanya ya kĩlovia, vala ũkũelesya kana bilioni 15 kĩla mwaka nĩsyo ikwendeka kũanĩsya mũvango ũũ na kũĩkĩĩthya kĩsomo na lĩu masukulunĩ nĩwakwatĩkana. Never use basic education ever again as a tool anywhere in the election period. The day secondary school and basic education must be made free. And by the way, my goal is for us to have free basic education from term 2 of 2026. Because education, in all economic models, education is the number one parameter for economy to grow. It brings R&D, it brings technology, it brings about skills. We must make this available to all Kenyans. And I can guarantee you, whether I'll be alone as a member of parliament, I'll do it. Nũkũweta kana nĩvaĩlĩte ĩthĩwa na kĩnandũ kĩ mwanya kya kũanĩsya kĩsomo kĩĩ kya mana kwĩsĩla kũtila silingi bilioni 10 kuma kwĩ kĩnandũ kya NGCDF, bilioni ingĩ 10 kuma kwĩ magavana na ilovia kuma kwĩ mũvĩa wa kĩsomo na ila itonya kũanĩsya mũvango ũũ ũndũ vaĩlĩte. My proposal is simple, and we'll do it, and I can assure you, I'll be the champion of this until it is done. CDF at Nairobi level, even before it comes to Kiharu, every constituency must be cut 30 million Kenya shillings, which will amount to 10 billion Kenya shillings nationally. We put that money into a kitty we are going to call day secondary school kitty. The governors in their equitable share to also contribute 10 billion Kenya shillings. Even before it reaches, the treasury should deduct the 10 billion. The national government, and especially the Ministry of Education, to also rearrange their budget and raise an extra 10 billion Kenya shillings. We put that money into a kitty of day school. Kenya requires only 30 billion shillings to make day secondary school education free and totally free, including lunch. And Kenya must start that journey today, not tomorrow. We must Nũkũelesya kana ĩĩ nĩ savalĩ ĩla ũvanĩte kũanĩsya nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kyake kya Kiharu. Eweta kana ethĩwa ayumbe angĩ makaatĩĩa matambya aa vate na kũlikya maũndũ ma kĩsiasa, nĩvatonyeka maũndũ ma kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya makaĩlw'a vanene na kũmolea asyai mũkuo wa ndĩvi ya sukulu. Announce to all of you here as my brothers and sisters, what we did in Kiharu in terms of launching a program of learners paying 500 shillings per term, it is the journey towards totally free basic education in Kenya. And we are going to make it happen. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.